croeso i chi gyd i acto Gwyl y Glaniad, Ysgol Gymraeg y Gaiman 2020. Hola, bienvenidos a todos al acto de la Fiesta del Desembarco, Ysgol Gymraeg y Gaiman 2020. Los laureles que subimos conseguir, coronados de gloria, vivamos. Oh, juremos con gloria morir. Heddiw ar orffennaf, wyth ar hugain, rydyn ni yn Ysgol Gymraeg y Gaiman yn dathlu Gwyl y Glaniad. Mae pobl ar draws y wladfa yn dathlu heddiw, ac mae pobl yn Nghymru hefyd yn dathlu'r wyl. Ond, beth ydy Gwyl y Glaniad? A pha mae pobl dal eich trwbod yn cael diwrnod o wyliau ar y dyddiad yma? Rydyn ni'n cofio am y pobl o daith o Gymru yma i Patagonia i gael bywyd gwell. Roedden nhw'n eisiau ysgolion Gymraeg, mynd i gapeli Gymraeg, cael effymir eu hunain a rheoli eu bywyd eu hunain. Ar yr 8 ar hugain o fis Gorffennaf 1865, glaniod 153 o Gymru ar draeth Bwrdd Madryn. Daethon nhw i Patagonia ar low y Mimosa. Roeddonion, mercher a phlant ar y siong. Roedd un ganol gaeaf ac yn oer iawn. Cerddodd o Bwrdd Madryn i'r chwilio am yr afon. Chwilio am bele gwell i byw. Daethon nhw yma i ffermio ac adeiladu tai ar y ffermio. Daethon nhw yma i addoli. Afon Gamwy oedd yn rhoi bywyd i'r ddefryn. Gwnaeth y Cymru ffosydd i ddefrio'r tir. Weithiau roedd yr afon yn gorlifon, ond roedd gan yn gwlad Bawys fydd yn middau popeth yn iawn. Roi am baith angswm, roi am rai, dynnu y tir a thenu dwmpathau. Ond weithio eglwad Fawr gyda'i gilydd. Bob deulu yn helpu ei gilydd ac yn rhoi nerth i'w gilydd. Roedd y blant yn helpu ar y ffermydd. Gododd y gwlad Fawr bendrefi. Goddon yw ysgolion i'r blant gael addysg. Ro'r gerddoriaeth bwysig iawn. Dechreuon chwarae. Roedd bawb yn gweithio'n galed a benfenni yn tynnu. Afon Gamwy oedd asgwrn gefn y wladfa. Adeiladodd y bobl gapeli ym mhob pentref. Sefydlwyd y Gaiman yn 1864. Dewiswyd Gengor i ofalu am Hydref. Mynwent bwysig wrth Emil Gabel Moreira
en Hreleu. Eno Maibet, Lewis Jones, Richard Berwin ac Abraham Matthews. Trio pobl music iawn yn hane elawdfa. Mae'r eisteddfodau yn dal yn bwysig i ni heddiw. Mae eisteddfodau yn Chwrs Madryn, Dyffryn Gymru ac yn yr Andes. Roedd gymdeithasu yn bwysig iawn i'r gwladyfawr. Llwyddodd y Gymru i droi baethif yn Nefryn Wir Har. Anon hwgoedd, heision a blodau a magi anifeiliau. Y Gymru yma dros donau bell y môr. Cafodd nhw eu cario yn y mimosa dros y dŵr i Patagonia. Rhoddodd nhw dŵr i'r dyffryn sy'n ei droi yn dyffryn ffrwythlon. Dyma un dybri ni. Dyma'r y cartref wnaeth y Cymru cyntaf i ni. Rhaid i ni cofio'r Cymru cyntaf, daeth i Patagonia. Roedd bob un ohonyn nhw yn bwysig. Nhw o'i rhieni'r wladfa newydd yn Patagonia. Rachel Jenkins, William Matthews, Elizabeth Pritchard, Sarah Jones, John Kyrenic Evans, Lewis Humphreys, John Mary Thomas, Render Hughes. Dyma'n enwau rai o'r gwladfawyr cyntaf. Diolch i'r gwladfawyr cyntaf. Diolch i'r gwladfawyr dew. Rydyn ni yma o hyd. Yes,